Soy la mamita de Dana Valentina García Campos. Tiene 8 años recién cumplidos. Cuando tuvimos a Dana, pues nos dio la sorpresa que nació especial. El embarazo de Dana fue todo normal. Sí venía de alto riesgo porque ella sufría del riñón o sufre del riñón izquierdo que le nació más pequeño que el otro. Pero cuando nos dimos de cuenta que ella venía así de especial, que venía con su dificultad de oído, fue cuando nació. Cuando nació ella fue un golpe para nosotros terrible. Pusieron el bienestar familiar como un año seguidos con ella, pero no, gracias a Dios, ahí vamos con ella adelante y eso sí nos dio duro porque ya después como a los 6 meses, 7 meses de los controles nos dijeron que ella era sordomuda. Cuando resultamos es que comenzó a hablar, de un día para otro ya comenzó a llamar al papá como papá, papá. Ya después que nos pasaron a Cosalud, o sea, Cosalud, mire, yo vengo de Blanca, vengo de una tutela con la niña, necesito esto de la niña, necesito los implantes de la niña, las cirugías de la niña. Y sí, para que ellos me mandaron a la Roosevelt, tratamiento todo para la Roosevelt, que para la Misericordia. Ahí fuimos cuando ya dijeron que los implantes que nos dieron las sorpresas el año pasado, que no, que la niña va a entrar a cirugía y va a tener primero sus implantes. No dejar de luchar por los hijos, seguir adelante hasta donde se puede ir por ellos. Y hasta que mi Diosito nos tengan a uno con ellos, seguir luchando por la salud de ellos. Y más un niño especial, que lo llena uno como ese cariño más de madre sobre encima de ellos.